Hana akademisi, hana panglima-panglima laén, peue Muzakir Manaf tok panglima nyang harôh cok jabatan mandum, meunan baiat Aceh Merdeka. Tanyong bak droeneuh, baiat Aceh Merdeka ya cok jabatan inoe bak RI mandum. Kon meunan Teungku menyelesaikan persoalan Aceh secara tuntas RI deungon GAM. Panglima harôh tanggung jaweueb, peutinggi harôh tanggung jaweueb. Nyan harôh neupaham lé droeneuh Teungku Imran Pasé. Seperti lôn kon ngon droe lôn peugah haba, langsung Muzakir Manaf peureulèe peugah haba nyoe, meunyoe memang jih ureueng nyang memang beuhe jih, bertanggung jaweueb. Lanjut. Bacut, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiba na jeulaih su lôn na? Jeulaih, bèk lé lôn tanggapi Teungku Zaki lé, bèk enteuk tuwoe teuh. Siat. Oh, gèt, gèt. Siat, siat, siat. Jadi Teungku Zaki droen pi ka padub-padub thon atra nyan neusuarakan, ya silakan, hak droen nyan sebagai rakyat Aceh. Tapi persoalan-persoalan internal, nyang na hal-hal nyang hana neuteupeue lé droen. Droen kadang-kadang hana teupeue bedakan, nyang toh jabatan pemerintahan, toh jabatan Gerakan Aceh Merdeka dalam GAM. Jadi meunyoe droen kritik gubernur, ya silakan. Nyang jabatan publik, jabatan lé jok lé rakyat, silakan kritik. Nyoe nyang lôn sampaikan bak ureueng nyoe, nyang lôn luruskan, nyoe masalah kalimat-kalimat bahasa Teungku Zaki, lagèe droen barokon. Seulama nyoe neugabong ngon ureueng nyoe kan ka na perubahan bicara kritik droen. Barokon droen pih habéh gob neulakèe sipak mandum, habéh kantô-kantô neulakèe teuk segel nyoe jih. Ka hana si maté. Tapi kiban cit, meunyoe droeneuh memang na tujuan, memang untuk perubahan lagèe neupeugah bunoe, ya neupeugrak aju hana masalah. Treun u Banda, peutreun. Toh nyang neupeutreun, nyang jeuet-jeuet. Gubernur, wali nanggroe jeuet. Wali nanggroe. Nyoe panglima GAM ketua KPA hana hak droen Teungku Zaki. Kecuali droen panglima wilayah, salah sidroe panglima wilayah. Neuduek rapat, baru jeuet copot gantoe ureueng laén. Nyoe posisi internal lôn peugah. Nyoe Waliul Ahdi, pukon, yalah Waliul Ahdi ataupun wakil wali nanggroe dan wali nanggroe, silakan jeuet peutreun lé rakyat. Hana masalah. Silakan aju demo. Ilôn bahasa-bahasa nyang bak media, nonton lé namanya anteuk sayang tu. Sabab meunyoe lôn tham, bèk teunak-teunak Abu Chik kah nyoe. Sang-sang Abu Chik nyan, Abu Chik nyan ambia sang-sang. Iteunak ulama ka 5 thon, hana soe klaim. Nyoe lôn itam, oke, kupatéh atra nyan. Tapi di ureueng laén teumeunak cit ku. Soe teunak, iteunak Mualem, ikheun keu Mualem bui-bui barang kapeue ikheun. Lôn selaku aneuk didik Mualem, wajar ku klarifikasi bak media. Lagèe nyan. Iban hana wajar, kecuali lôn kuat tham ureueng droe, lôn hana kutham kritik. Hai, silakan. Gurèe Pasé, nyan panglima GAM kon panglima tok teuntra. Panglima GAM nyan panglima mandum bansa Aceh sinan itamong. Göt panglima geutanyoe akan bangga, brôk panglima tu akan malèe bèk kapeugira panglima GAM tok untuk milék awak droe geuh tok nyang lam teuntra. Pane nyoe meunan di cara memegang sebuah jabatan. Meunyoe droen nyang ka hana lé, beutôi mandum. Kan hai nyang ka hana lé, inoe ka teupeue droe keuh persoalan Aceh nyoe na lhèe boh faktor. Deungoe ilèe. Maka kamoe runoe, ka deungoe. Nyoe tanyoe mantong. Hai, bèk na mita panggong bak rumoh gob nyoe, neupeugah masalah nyang beureukat nyoe. Nyoe kupeugah lhèe boh faktor. Lhèe boh faktor persoalan Aceh uroe nyoe. Na geurupat droe keuh. Nyang saboh faktor legislatif. Nyoe harus menjadi saboh kekuatan untuk menjalankan, membuat undang-undang. Nyang saboh tu eksekutif. Jadi menyangkut dua boh nyoe, nyoe harus beutôi-beutôi ka beuhe di posisi nyan. Jadi ka 18 thon nyoe, nyoe gohlom na gubernur nyang beuhe, gohlom na legislatif nyang beutôi-beutôi fokus terhadap persoalan Aceh. Nyoe harus paham. Maka oleh sebab nyan, saboh teuk faktor adalah wali nanggroe, nyan ureueng nyang bertanggung jawab terhadap perdamaian RI dan GAM. Jadi mandum sumber masalah ketika hana selesai masalah Aceh, nyoe na bak Malik Mahmud sebagai wali nanggroe. Ha, antara laén contoh lôn peugah bendera nyang ka disahkan, bèk tapeugah kanun-kanun laén, 70-30. Nyang ka disahkan bendera, semestinya Malik Mahmud memerintahkan kepada gubernur untuk yue kibarkan bendera. Karena nyang ka sah. Dan meunan cit Malik Mahmud memerintahkan sidroe panglima untuk jaga keamanan bendera nyoe harus kibarkan. Meunan cit panglima harus perintahkan panglima wilayah untuk menjaga pengibaran bendera nyoe. Pajan na takalon uroe nyoe Malik Mahmud dan Muzakir Manaf untuk perintahkan peuék bendera? Malah jih nyang hambat bèk peuék bendera. Na geuteupeue droe keuh? Jadi nyoe persoalan negara, persoalan perjuangan, nyoe persoalan bangsa nyoe. Maka ketika jih hana mampu, wajéb itreun, kon sekedar kritik. Wajéb serahkan jabatan nyan bak ureueng laén. Bèk jak tanom keudroe jabatan mandum. Nyoe nyang peureulèe takritik nyoe, bèk hana umpat. Na meuho, na muphom droe keuh Imran, bèk kapeugah goe hana muphom. Kakira panglima ata panglima jeuet keu keuluwarga awak droe keuh? Panglima nyan adalah panglima bansa Aceh. Apabila göt panglima, maka bansa Aceh bangga. Apabila panglima lagèe nyan rupa, maka rakyat jadi peukheun malèe. Na muphom? Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullah. Teungku Zaki. Mungkin ka agak hék bacut nak peugah haba, jadi hana peue, neubi saleuem keu lôn bacut. Assalamualaikum warahmatullah. Saleuem mulia mandum. Nyoe keuh saudara bansa teuh. Bèk koh-koh meusidroe pih. Lôn peuék berarti dihargai. Hana kulakèe ék peuék keunoe. Jinoe singkat cerita, nyang geukaru peue? Tanyoe mandum na salah. Hana meusidroe nyang tém akui droe suci uroe nyoe. Droe beutôi, hana soe teujeuet. Pakon deungon keuadaan tanyoe? Keuadaan tanyoe nyoe kareuna heuet tanyoe han trok. Bèk tapeugah keu sidroe ureueng, mandum. Meuseu taneuk gantoe, ijih beuna lé peulahé lé nyang ka beutôi, bèk khan peunoh, sikhan, bèk khan sikhan, seupeureulèe hana. Jadi, ikuti laju ilèe keuadaan, tanyoe teutap beusatu. Tapeusiapkan mantong nyang ék tasaingi, nyang ék tabuktikan bak gob bahwa tanyoe beutôi. Kareuna na hal nyang dipeugöt cit, beutôi hana beutôi teutap ipeugöt. Na tujuan, na keuinginan. Kon keu nanggroe, bisa saja keu hal laén-laén. Nyoe lah maka tanyoe lagèe nyoe, tapi meunyoe tanyoe sadar, soe droe tanyoe, peue tujuan tanyoe, mungkin tanyoe leubeh paham akan taturi bahwa jih memang rayeuk, jih beutôi. Lôn hana mampu. Nyan nyang ureueng droe jih sadar. Tapi watèe taneuk eu keumampuan, na bak rakyat. Kon bak tanyoe. Tanyoe nyoe ibarat patong. Bèk khan taneuk peugah mèk-mèk nyang jeuet. Berarti rakyat, gobnyan nyang peusijuek, gobnyan nyang peukrui. Deuh takalon uroe nyoe. Nyoe kon rakyat, berarti na keinginan pribadi. Na keinginan dan tujuan keu nyang laén, kon keu nanggroe. Beutôi. Kon taneuk poh maté, kon taneuk phok, kon taneuk peue, taneuk peubeutôi. Cuman nyang peubeutôi nyoe beu-ék na. Bèk khan saboh kadang meutikah hana. Seperti heuet nyang taneuk saban-saban nyoe, bèk kira tanyoe munafik, adak kiban-kiban teutap lam tuboh, hati, jantong, jiwa, raga merdeka. Lahé rot nan. Kon lahé dari eumpung laén. Hana urusan deungon Belanda, hana urusan deungon hal sapeue, 76 sampoe keunoe nyoe urusan kamoe. Peuteupat ngon kamoe. Meunyoe na ureueng neuk peuteupat ba-ba nan lagèe nyan, nyan indikasi dua boh. Nyoe kon keu heuet pribadi, berarti heuet gob. Nyan ingat, neureukam nyang lôn peugah. Meunyoe teupat nyang beutôi ideologi peudong nanggroe nyoe kiban, nyoe nyang taseutôt saban-saban tanyoe. Dan nyang heuet, nyang hi, nyang deuh, nyang grak, nyang beutôi, nyang ramé, nyang le dukung, nyang na lam jantong rakyat, meunan kira-kira. Nyoe ka beurangkat peugawat. Oi, beuhaba lé si Pangasaan, Pang sapeue, Pang. Maka jih bèk gara-gara sesuatu deungon tapeugah, ka tapeugah peutreun Mualem, peue meunyeurah keudeh. Jinoe taneuk treun, taneuk meunyeurah jeuet. Tapi sibuktikan toh nyang laén bak nyoe nyang leubeh hayeue lom na. Ikei meunyoe na, ikei phon dong kupeugah laju. Tapi nyang le prak dum, meungaku jabatan tinggi-tinggi, tapi keudroe keuh, kon keu gob man, kon keu nanggroe lé, bèk kon keu gob kan, keu nanggroe kon. Nyoe lakèe meu'ah nyoe, bèk neupeugah peue ka iprak nyang ngon soe ipeugah haba, ka pike kle buta keh dari bunoe kusimak. Bèk sampai Hai, kah namanya ban tho pusat ka peugah haba keh. Peue ka peugah-peugah gam droe geuh. Ka teupeue droe geuh tan nyan. Aneuk manya bèk hoh peugah haba ngon ureueng tuha. Hana mupeucap. Bak ureueng hana teupeue droe jeuet ka peugah haba. Maka jih nyoe nyang tacerita nyan bèk jeuet ka ban ka ureueng-ureueng droe geuh nyan. Hana kuturi droe geuh, ka ureueng-ureueng droe geuh. Hana peue bak ureueng laén jeuet ka peugah droe teuntara nyoe teuntara jih droe geuh.